Assalamualaikum, Abi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Trok ulôn keunoe, Abi, lôn jak ziarah Abi. Beserta singoh na acara rapat di Hermes dengan MK, Abi. Jadi, oh, Abi, dengan MK. Ya, Abi. Bak Hotel Hermes. Ya, Abi. Gab that agaknya rapat. Ka peue nan tanyong? Inoe, Abi, ramé ureuëng tatanyong lam gampông. Le that ka parlok-parlok dan panah-panah nyang na di lam nanggroe Indonesia nyoe. Ya. Toh nyang jroh untuk tabi suara, Abi? Ataupun toh nyang leubeh pantas tajoblos, partai toh nyang leubeh pantas tajoblos? Ngon pakri roh meunan teumanyong. Karena meunurot takalon ka inoe that ka jameun kon masa ureuëng tuha-tuha peugah hana meuri perubahan lom. Ya. Ban cara beuna perubahan. Ini ada yang bak ulôn nyan keuh masalah. Ya. Jadi lôn jaweueb. Nyoe peudahai Teungku Abdul Halim, Ketua Gaptat Daerah Teumiang. Ya. Geujak u Banda Aceh, jak ikot rapat bersama dengan MK karena undangan bak Hotel Hermes meunan lah. Ya, ya. Jadi geusinggah inoe siat, jak teumanyong bak ulôn. Jameun keu jameun. Hana meuri perubahan. Hana meuri perubahan sapeue. Jadi lôn jaweueb deungon bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Hayyu ya Qayyum. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Ya Arhamar Rahimin. Farrijna, farrij alal muslimin. Jadi lôn jaweueb meunoe, hai Teungku Abdul Halim. Memang haba ureuëng awai, haba ureuëng. Jameun keu jameun. Teutap lagée nyoe deh. Na meunan. Dari jameun, jameun di Aceh meunang P3. Haba ureuëng lam gampông lagée nyan. Nyan meunang golongan karya. Haba ureuëng lam gampông meunan. Nyang meunan. Nyan meunang ureuëng PA, haba ureuëng lam gampông meunan. Bansoe nyang beutôi, wallahu a'lam. Bah uroe nyoe meunyo jeuet lôn jaweueb. Nyoe jeuet lôn jaweueb, hai Teungku Abdul Halim. Ci cuba peumeunang Partai Gaptat nyoe. Sehingga beuna 41 boh kursi. Nyan. Kadang nyoe keu watée perubahan. Nyoe masalah. Cuma bak cita-cita geutanyoe Gaptat gét neubi lé Allah. Nyan cara-cara bak tamita keu gét, nyoe pun gét that. Kon dua unsur tajak, malahan eumpat unsur. Kon sidroe ureuëng tajak, malahan beumacam ureuëng. Na nyang beugeurak di bidang doa, na nyang beugeurak di bidang usaha, meunan that tu. Karena nyang pada hakikatnya, nyang ék bri keumeunangan, nyang ék bri keujayaan, nyang ék bri keumuliaan, nyan Allah. Sebenarnya meunan Allah. Makanya, kali pertama, tanyoe tapeugét gerakan doa. Doa. Negara berdoa. Nanggroe Aceh berdoa. Gerakan doa. Nyang masalah. Nyang maksud, penyebab lahé dan penyebab batin tausaha. Sehingga keujayaan, keumuliaan, keubahgiaan bagi teuhadab aneuëk nanggroe Aceh beumeuteumé. Nyang meunan. Maka lôn kheun ci peumeunang, wahai rakyat Aceh. Peureuti gab that kali nyoe sigoe. Keuna 41 boh kursi. Insya Allah, Geutanyoe sama-sama tabergerak lagée peue nyang ka geuamanah uleh Allah, lagée peue nyang ka geuamanah uleh Rasulullah, lagée peue nyang ka geuamanah lé aulia Allah, lagée peue nyang ka geuamanah lé ulama illah, lagée peue nyang ka geuamanah lé dua-dua ibu bapa geutanyoe, aneuëk geuhnyan udeb deungon keuadaan seujahteura lam nyang luwa nyoe. Nyoe lam donya meuteumé keubahgiaan, keujayaan, keumuliaan, nyoe uroe akhirat meuteumé syeuruga. Nyan dambaan dua ibu bapa geutanyoe mandum meunan. Nyang keu taci seuba meusunggoh-sunggoh, kareuna lam kaedah meunyoe hana jimeusunggoh-sunggoh uleh para tokoh, aneuëk bansa nyoe han seulamat. Nyang meunan. Nyoe masalah nyan. Nyang meunan. Nyan kiban na meuyakinkan? Yakin. Lagée gob ka diharab bak geutanyoe. KPK duek rapat ngon geutanyoe. MK, MK nyoe Mahkamah Konstitusi berat, rayeuk. Duek rapat ngon geutanyoe gab that. Nyoe luar biasa. Bantuan Allah. Nyang keu nyan jeuet lôn jaweueb Teungku Abdul Halim. Mudah-mudahan bék jeuet fitnah lam nanggroe. Nanggroe pih nanggroe geutanyoe beusama dan meungieng-ngieng kalon. Jeuet meunoe meudeh nyang bék tameupaké-paké. Tameudawa-dawi hana arti. Gob ka lheueh meunang deungon sapo, tapeugah masyarakat ci peumeunang gab that sigoe. Nyang maksud, bék teujadi dawa ngon paké lé lam nanggroe hana galak. Nyang meunan. Nyoe kira-kira na lom ureuëng nyang geuteumanyong? Na bacut, Abi. Ya. Na, nyoe keubeutulan that. Pih ka na bak seumpatan kah. Nyoe hai ka kayém teukalon di gampông-gampông, bak masyarakat awam sering tanyong. Tapi tuha that ngon Yang Mulia Malik Mahmud. Ya. Teuma ngon Yang Mulia almarhum Teungku Hasan itu pun atau? Oh, meunan, alhamdulillah. Jadi, na persoalan nyang keudua, nyang bahwa Teungku Bahagia, tokoh masyarakat lam Gisang Capeueng, geutanyong, di Abi tuha that awai ngon Yang Mulia Wali Nanggroe Malik Mahmud Al-Haitham na. Ya. Lagée deungoe-deungoe lôn Malik lam Facebook. Nyo, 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 ha sering takalon sinan. Oh, nyan pakiban meunyoe deungon Wali Negara Teungku Hasan Muhammad di Tiro. Di Tiro, nyo, nyo. Peue na toe nyan. Memang nyan hana ureuëng tanyong lom. Jadi lôn ngon Teungku Hasan Muhammad di Tiro, bék ilée lôn kheun nyan lôn keuluwarga besar. Keuluwarga besar. Ban nyan nyang na phon tanyong lom keuluwarga besar peue arti. Nyang keudua, lagée nyang ka neuteupeue lé badan nyan, hamé lôn peugah Teungku Ria ngon Teungku Abu. Teungku Ria ngon Teungku Abu. Ya, ya. Nyan khauri rayeuk bak saboh ulang thon keu gobnyan, tatulak kafarah. Ya. Tameudoa seulamat kulhu, peutamat kulhu, juga tamat. Jadi, keuwajiban maté nyang ka geupeugét lé ureuëng Aceh mandum tajaweueb. Ya, ya. Ban nibak meuninggaina seorang tokoh tulak kafarah, kafarah sumpah, kafarah jihad, kafarah macam kafarah. Ya, ya. Tatulak mandum. Ya, alhamdulillah. Oh, nyan khauri man tapeubuet. Doa sigoe tamat tapeubuet. Malahan Quran sigoe tamat tapeubuet mandum. Ya. Nyan masalah. Karena lôn ka lôn anggap nyan ureuëng chik. Ya, ya. Tapeubuet. Kemudian, watée droeneuh geuwoe keunoe u Aceh, lôn peunah ék lam peusawat meusigoe ngon nyan. Ha, nyan pakiban, cit neutanyong bak ureuëng nyang kalon peurtemuan lôn lam peusawat ngon gobnyan. Geuwa lôn hana, ya, hana mina-mina. Ya, ban duek kamoe lam bisnis kelas. Sinan na Pak Karya, sinan na droe Malik Mahmud, sinan na bantu para tokoh perjuangan juga na lôn inan sidroe. Ya, ya. Jadi ureueng ka kalon ma bak hana soe peugah inan. Padahai jiôh sebelum nyan. Ya, ya. Nyang meunan. Sehingga lôn pernah cit koordinator perjuangan dari dalam. Jadi meunan hubungan lôn toe that. Tapi hana muphom masyarakat awam. Nasional nyang toe that. Meunan. Jadi masalah. Ya. Jadi masalah. Makanya, watèe gobnyan inoe lôn marit lam koran, hana tom geutegur lôn. Saban. Tom geutegur, tanyoe Teungku Bahgia. Gèt. Han meuninggai gèt. Jroh. Gèt. Aman damai. Nyang keujeuet lôn peujuangan, hana tom lôn minah bak reuôh indatu. Hana lam kapitalis sigoe hana. Hana lam komunis sigoe hana. Tetap. Tetap. Apabila indatu kamoe jameun geutanyoe geukheun keu Belanda kafé putéh mata, ya, nyan uroe nyoe. Tetap lagèe sot. Tetap lagèe sot. Hana balik. Nyang rakan sahabat nyang geujadi keudroe. Dalam makna nyang peue nyang wasiet di Teungku Hasan sari keudroe. Keudroe-droe, sari keudroe-droe. Watèe meuhasé keudroe. Nyang meunan, nyang hanjeuet saboh cara, mita di cara nyang laén. Cara laén. Nyang hanjeuet lagèe nyoe, peugöt lagèe jih. Hanjeuet lagèe jih, peugöt lagèe jih. Nyang meunan jih Teungku Bahgia. Nyan na lom nyang puléh tanyong. Hana lé bi nyaman tan. Nyang hana muphom teuk jeuet tanyong bak lôn nyang bèk lé tameudawa. Pat hana muphom tanyong bak rakan nyang beuaman, beudamé, beumakmu. Nyan ban. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Mudah-mudahan beureukat. Nyang hana muphom geutanyong bak ulôn nyang muphom, geutanyong bak ulôn teuma mangat tatuka pikeran. Nyan ban. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.